tarík Októbar 2020 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror máze Bútidongor elakar Pince buli hoiyóre fara asé dé yíanor baáre Ruáingga musolmanor gura fuain ókkole goru soradde híntin Bormar decór zalem militari ókkole Mog bagi adde militarir dormiyanor lorair máze kuli hísabe loigiyé dé héçe duizon Ruáingga musolmanor fuain mori giyói. Ruáingga musolmanor fuain hín militariye kuli loigiyé dé héçe moijjé dé noó, hítara goru soradde héçe Arkan armiye guli salaiyóre mari félaiyé dé, én hoiyóre bafmaiye hoibólla buliyóre Bormar decór hókumotor militari ókkole bafmare pressure der. Aijjar hóboror máze hóbor yían adde Bangladecór foren ministar Doktor A K Abdul Mumene Bangladecór Ruáingga rifuzir kemfor máze rifuzi ókkolor dormiyanor máze maramari ódde mamela inor babote ki ki boyan ókkol gorér. Yar baade Arkan stetor máze Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai fottí din lattát solat asé. Aijjar hóboror máze hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla buliyóre aros gorá zar. Bútidongor elakar Pince buli hoiyóre fara asé dé híanor farar baár fule goru soradde Ruáingga musolmanor goru sorinna fuain adde Ruáingga musolman 15 zonoré Októboror 5 taríkor máze Bormar decór zalem militari ókkole Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai soledde héçe kuli hísabe loigiyé. Kuli hísabe loigiyé dé héçe goru soradde gura fua duwa mori giyói ar Ruáingga musolmanor nojuwan ezzon gáil óiye. Mamela yíanor babote Bormar decór hókumotor militarir ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé Bucó Zomin Thunge gotá hailla RFA Burmese midiya loiyóre sual juab goijjé dé thaimor máze Ruáingga musolmanor gura fuain hínoré añára Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai soledde héçe kuli hísabe loigiyé dé noó. Hítararé Arkan armiye guli mariyóre mari félaiyé dé, bolke aró guli mari mari félaiyé dé zaga híanor máze añára gulir abas fúniyóre giyí zaiyóre héçe areggúa Ruáingga musolman gáil óiye, híbaré Bormar decór hókumotor militari dhaktorhánar máze loizaiyóre añára dabai goijjí, én hoiyóre militarir ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé Bucó Zomin Thunge boyan goijjé. Bucó Zomin Thunge héndilla boyan goilleyó kuli loigil dé híntin basi aiccé dé Ruáingga musolman ekzone hítararé Bormar decór hókumotor militariye Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai soledde zagar máze kuli hísabe loigiyé. Kintu malsamana hítararé loiza no óba, kintu Bormar decór hókumotor militariye hítararé lorai soledde zaga ókkolor máze operecon óiye dé thaimor máze ekzonor át dóriyóre arekzonoré militarir muúntun háñça baiyé. Héndilla hítara ekzonor átoré arekzone dóriyóre militarir muúntu zadde thaimor máze hítara hoddúr zaiyóre adá gonthá baade Arkan armi adde militarir dormiyanor máze lorai óiye. Lorai híba ói baade Ruáingga musolman muúntu dil dé híntin duizon mori giyói, én hoiyóre kuli gil dé híntin basi aiccé dé Ruáingga musolman ekzone héndilla boyan gorér. Ruáingga musolman ekzone héndilla boyan goilleyó Bormar decór hókumotor militarir ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé Bucó Zomin Thunge yíanoré inkar gorér. Bucó Zomin Thunge boyan goijjé dé héçe yar age zendilla niki militarilla noiya elzam lagaiyóre hóbor ókkol bair goittó yíaiyó héndilla bair gorédde, lorai soledde zaga ókkolor máze honó pablik ókkoloré añára kuli no nizaibólla buliyóre militari ókkoloré mana goijjé, én hoiyóre Bucó Zomin Thunge boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bucó Zomin Thunge boyan goijjé dé héçe héndilla hoileyó guli foriyóre mori giyói dé hítarar baf duní zonoré sáik gorá forer, én hoiyóre militariye gotá hailla dhahaiyóre loigiyé. Dhahai loizaiyóre mori giyói dé hítarar baforé 2.5 lak tiañ dóre diyóre tuáñra iín militariye kuli loigiyé dé héçe moijjé dé héen no hoibá, Mog bagiye hítara goru soradde héçe guli mariyóre mari félaiyé dé héndilla hoibá, én hoiyóre héndilla ítararé cíñai diyé. Kintu hítara cíñai dileyó hítarar bafe mamela ziyán sóiyi híyan añára sóiyi sóiyi goríyoré hoói zaiyum, én hoiyóre RFA midiya loiyóre sual juab goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Ruáingga musolmanor fua duwa mori giyói dé hítarar bafmaiye militari mari félai dé híinolla buliyóre kes kúlibolla program gorér, én hoiyóre farattú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Mamela yiánoré sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde Fortify Rightsor éçe faijja manúic ókkolé report zanaiyé, én hoiyóre RFA midiyaré boyan goijjé. Sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé Fortify Rights or Bormar decór babote zimmadar Nisko Diamond hoó dé híbaye ehón Arkan State or Ruáingga musolman ókkolóre Mog bagi ar de military dormiyanot larái solédde zaga ókkolor mazé Bormar decór hókumotor military ye dhál hísabe estemal gorér hoó dé yián becá bicí bura hotá, becá bicí hóraf hotá, en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Arkan State or Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór military ókkole genocide gorónor zoriya ehón Ruáinggar case héndilla sára duniyar kuthor mazé solér. Héndilla sára duniyar kuthot solédde thaimor mazé Bormar decór hókumotor military ye ehón Mog bagi ar de military dormiyanot larái solédde zagat Ruáingga musolmanoré larái dhál hísabe estemal gorédde, héçe Ruáingga musolman ókkol moredde iín sára duniyar kuthor mazé hodún aró mozbutor sáte document ókkol boner en hoiyóre Nisko Diamond e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór zalem military ókkole yar age Ruáingga musolman ókkolóre guli mari mari féliyóre ítara no mare en hoiyóre inkar goijjíl dé héndilla ehón Mog bagi ar de military dormiyanot laráir mazé dhál hísabe estemal goríyóre añára ítarare laráir mazé dhál hísabe estemal no gorí kuli no nizai en hoiyóre suk deká micá hotá ókkol hítara midiya ola ókkol loiyóre héndilla sual juab gorédde thaimor mazé boyan gorér. Uttor elakar mazé Payabom buli hoiyóre fara asé dé híyanot Oktoboror 9 tarík gotá hailla biínna 9 baze Bormar decór hókumotor military ókkol farar mazé golér goi dé hétolla buliyóre faijja manúic ókkol dhoraiyóre beggúlun fara sáriyóre dáigi ói en hoiyóre faijja manúic ókkole boyan gorér. Bormar decór zalem military ókkol fara híyanor mazé goliyóre gór ókkol cek goijjé, gór ókkol cek goríyóre góttu thiañ foicá, cúna candi, mal samana ókkol lutfat gorí loigiyói en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla boyan gorér. Septemboror 3 taríkor mazé yó fara híyanor mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé becá bicí larái soillé. Din híbar mazé Bormar decór zalem military ókkole 150 foijjonto fara híyanottú gór ókkol furai di félaiyé ar faijja manúic duwáiyo guli mari mari félaiyé en hoiyóre faijja manúic ókkole boyan gorér. Fara híyanor manúic Kaladen doijjar fosín dhákottú asé dé Teye Ó buli hoiyóre fara asé dé híyanor fuk dhákottú Cuye Laing ar de Siyom buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé zaiyóre sára loiyói en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla boyan gorér. Thon loiyóre 5 mail foijjonto dure asé dé Nappu Tincai buli hoiyóre mura asé dé híbar mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larái solédde en hoiyóre faijja manúic ókkole héndilla hoór. Puna Juengor elakar mazé Pembui buli hoiyóre Murung fara asé dé, Murung fara híyanor mazé gotá hailla main bum fuçiyóre Murungor maiyafua uggúa moijjé aró duizon gáil óiye en hoiyóre fara híyanottú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Arkan State or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larái solédde thaimor mazé Ruáingga musolman ókkol, Mog ókkol, héndilla Murung ókkol egeza morat ar de gáil óar mazé asé. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkolóre zanor malor security r guarantee di nizor hók loiyóre Arkan State or mazé repatriation gorái nofaillé Bangladecór security r uore nuksan aibó ar héndilla afor dec ókkolor security r uore nuksan aibó en hoiyóre Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen e boyan goijjé. Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen e boyan goijjé dé héçe ASEAN dec ókkole Bormar decór hókumot loiyóre bála taallukat asé. Bormar decó ASEAN dec ókkolor ekkán member, hétolla buliyóre ASEAN dec ókkole Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór hókumote zoldittú zoldi repatriation goré fán Bormar decór hókumotóre pressure dibolla buliyóre Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen e ASEAN dec ókkolóre aros goijjé. Bangladecór Dhakar mazé asé dé Thailand or ambassador loiyóre gotá hailla Bangladecór Foreign Minister or office or mazé Doctor A K Abdul Momen e dol óiye dé thaimor mazé Thailand hoó dé híyan ASEAN dec ókkolor bútore ekkán ASEAN decólla buliyóre leader hísabe dec, hétolla Thailand e hoilé Bormar decór hókumote manibó, hétolla buliyóre Thailand ar de ziín niki ASEAN dec ókkol asé híine Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór hókumote zoldittú zoldi repatriation goré fán pressure dibolla buliyóre aros goijjé. Ehón Bangladecór Ruáingga refugee r camp or mazé Ruáingga ókkolór dormiyanor mazé egeza fósator maramari ónor zoriya Ruáingga musolman ókkol morer ar héndilla Ruáingga musolman ar de Bangladecór ziín niki gerami public ókkol asé híin loiyóre mamela ór fósat ór, hétolla buliyóre Ruáingga musolman ókkol iín Bangladecór mazé endilla lattát deri thaim loiyóre táile Bangladecór sikuritir uore nuksan aibó ar héndilla atarafor decór sikuritir uore nuksan aibó, en hoiyóre Bangladecór Foren Ministar Doktor A K Abdul Mumene Bangladecót asé de Thailenor embasidar loiyóre gotá háilla Bangladecór Foren Ministaror ofisor mazé síra gorí dol óiye de thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Ehón Bangladecór mazé Ruáingga musolmanor dormiyanor mazé fosad ódde mamela hínor babote sára duniyat ziín niki Reuters News, AFP News asé, hínor mazé dhoilla bodhoilla goríyóre lekér. Bormar decór hókumotor torfóttu UN or mazé zimmadar asé de U Kyaw Htin Swe ye Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé ARSA ókkol asé, hítara Ruáingga musolmanoré repatriation óito no dedde, en hoiyóre UN ot boyan goijjé. UN ot boyan goríyóre baade Bangladecór hókumotor torfóttu Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé honó ARSA terrorist nái, en hoiyóre inkar goijjé. Héndilla inkar goríyóre ek din baade Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé ARSA de ar héndilla oinno dhái loiyóre mamela ónor zoriya Ruáingga musolman ókkol moijjé ar gáil óiye. Reuters News or mazé mamela yíanor babote Bangladecór hókumotor torfóttu Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé ARSA nái en hoiyóre boyan goilleyó ehón mamela ódde maramari ódde mamela iínoré sailé Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé ARSA asé de yían dehá zar en hoiyóre Reuters News adde AFP News or mazé héndilla leikké. Bangladecór hókumotor torfóttun Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé ARSA nái en hoiyóre mozbutor sáte boyan goilleyó Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé ek parti loi ek parti maramari donor zoriya ARSAr parti Bangladecór mazé asé de yían nize baze sabut de héndilla ór en hoiyóre AFP News or mazé leikké. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.